qab nyob zoo rau tag nrho kuv cov me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau uas hnub no tau rov qab los ntsib nej nyob rau hauv kuv dab neeg ntuj thaum ub channel hauv no dua ib zaug ntxiv. Es nyob li hnub me ntawm no los kuj yuav rov qab los nrog txoj me dab neeg Yaj Kim Txuj. Es nyob li Yaj Kim Txuj ntu ntawm no los nws kuj yuav yog ntu plaub kiag lawm thiab. Peb kuj yuav muab piav tham txuas ntxiv rau ntu peb uas peb twb muab tham tso tseg los mus ntawd lawm. Es nyob li Yaj Kim Txuj ntu plaub ntawm no los kuj yuav yog ib ntu uas muaj zoo lub ntsiab lus, tham tau muaj ceem, lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li. Es kuj yuav thov zam txim ntau ntau rau nej ib tsoom me phooj ywg sawv daws uas yog tau ib nyuag ntu no ces tsis tau los mus tham dab neeg sib cuag ncua pub rau nej sawv daws tau mloog. Twb vim yog kuv tij laug Yaj Kim Txuj los muaj hauj lwm ntau tsav ntau yam thiab, ces thiaj li tsis tau los mus tham dab neeg sib cuag ncua pub rau nej sawv daws tau mloog. Es vam thiab cia siab tias nej sawv daws kuj yuav tsis tso kuv tseg, nej kuj yuav caum mloog kuv ua ntu zus mus li yav tom ntej. Es txuas ntxiv tom ntej no mus txhawm rau qhov kom tsis pub nkim sawv daws lub me sij hawm thiab lawv lub caij nyoog, ces kuj yuav thov nqua hu coj caw yaum tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, tsis hais koj yuav nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg lawm los xij, thov los zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los mus nrog kuv soj qab taug lw koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv Yaj Kim Txuj ntu plaub hauv no seb kuv ho yuav muab piav tau txawv txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Thaum tuam thawj tub rog Tshaj Txuj tau muab tshuav yav tsaws tuaj mus, cov tub rog Hmoob ces qw zom zaws txhib ntsuas nrov tooj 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 tooj, lawv qab tuaj mus thiab ntag, ua rau cov tub rog Suav ces khiav zom zaws, khiav npom nkaus kauv tu hlua tsis nco qab saib tom qab tag nrho. Thaum no tshuav yav tau coj tub rog los mus nkag plaws rau lub vaj loog ntawm no kaw tsoo ua yam khov kho. Thaum no tuam thawj tub rog Tshaj Txus tau coj tag nrho cov tub rog muab tshuav yav tsaws los mus nkag nplho rau lub nroog ntawm no lawm. Thaum no tuam thawj tub rog Tshaj Txus thiaj li coj tag nrho cov tub rog thim rov qab rau nram vaj loog, uas yog los rau nram lub vaj loog uas tuam thawj tub rog Tshaj Txus lawv nyuam qhuav muab tsoo tau. Es tus huab tais Yaj Kim Txuj coj cov tub rog tuaj mus teeb yeej tub rog kiag nyob rau hauv no no ntag. Thaum no tuam thawj tub rog Tshaj Txus thiaj coj tag nrho cov tub rog 100,000 leej rov qab los mus txog rau lub vaj loog uas yog nyob rau hauv lub vaj loog muaj lub npe hu Dawm Zej Ntsuab no. Thaum no tuam thawj tub rog Tshaj Txus thiaj coj cov tub rog rov qab los txog rau hauv lub vaj loog Dawm Zej Ntsuab, rov qab los mus sib sab laj nrog rau thawj txiv tsav xwm Hmoob tus kav tswj thiab nrog rau txiv huab tais Yaj Kim Txuj nkawd ob leeg. Thaum no Yaj Kim Txuj los mus saib zoj thawj txiv tsav xwm Hmoob tus kav tswj lub tswv yim ntawm no tawm tau yam ntos thiab tso khov kawg nkaus li thiab. Thaum no thiaj li tau xa tau ib tsab ntawv tuaj rau puag nram vaj loog Vaj Hmoob tuaj mus, uas yog los rau nram lub vaj loog Huab Yaj tuaj mus txog rau pem lub vaj loog Dawm Zej Ntsuab. Siv sij hawm li ntawm peb hnub kev nkaus mas thiaj li tuaj txog rau pem lub vaj loog Dawm Zej Ntsuab. Thaum no txiv huab tais Yaj Kim Txuj tau txais tsab xov los nram vaj loog huab tais Huab Yaj thiaj tau sau tsab ntawv rau hauv hais tias, tam sim no niam huab tais tab tom muaj mob ncaj uas yog tsis paub tias nws raug tus dab tsi. Yog li no txiv huab tais yuav tsum tau maj nroos rov qab los mus rau nram vaj loog ua ntej tso. Es hais txog ntawm txoj kev tso kev tso, ces cia rau thawj txiv tsav xwm Hmoob tus kav tswj thiab nrog rau cov tuam thawj tub rog loj lawv mam saib xyuas. Thaum no txiv huab tais Yaj Kim Txuj thiaj tau hais rau lawv sawv daws hais tias nej xav li cas. Thaum no tuam thawj tub rog Tshaj Txuj thiaj tau hais tias txiv huab tais, peb yeej tsis xav li cas kiag li, koj kav tsij mus saib xyuas niam huab tais ua ntej. Es nyob rau pem ciam teb no twb muaj tuam thawj tub rog Yaj Luj Kis thiab nrog rau thawj txiv tsav xwm thiab ob tug tuam thawj tub rog loj peb sawv daws lawm, peb mam li saib xyuas. Thaum no txiv huab tais Yaj Kim Txuj thiaj li xav ib nyuag pliag, thiaj li xyu ib suab li no tag nrho, thiaj tau hais rau thawj txiv tsav xwm Hmoob tus kav tswj hais tias thawj txiv tsav xwm, koj xav li cas xwb? Thaum no thawj txiv tsav xwm Hmoob tus kav tswj thiaj tau hais rau txiv huab tais Yaj Kim Txuj hais tias, txiv huab tais, ua ntej koj yuav mus yuav tsum tau saib ncauj ke. Kuv ntseeg hais tias cov Suav liab no lawv yuav tsum muaj tom txwv lawm. Yog tias lawv tawm tsam tsis yeej koj, ces lawv yuav tsum tau siv tub rog tuaj mus tiv thaiv txhua txoj ncauj kev uas yog yuav mus rau qhov twg cov kev ntoj ncig. Txiv huab tais Vaj Suav Liab yuav tso tub rog tuaj mus zov thoob plaws. Yog li no, koj yuav tsum tau ceev faj qhov uas nyab txheeb tshaj koj, nyab txheeb rau koj tshaj plaws. Koj yuav tsum tau coj tub rog nrog koj mus ua ke. Thaum no txiv huab tais Yaj Kim Txuj thiaj tau hais tias kuv tsis tas coj tub rog coob, kuv tsuas yog thov ib tug tuam thawj tub rog loj nrog kuv mus xwb. Thaum no thawj txiv tsav xwm Hmoob tus kav tswj thiaj tau hais tias koj yuav yuav leej twg? Thaum no txiv huab tais Yaj Kim Txuj thiaj tias kuv yuav thov coj tuam thawj tub rog Tshaj Txuj nrog kuv mus, vim hais tias kuv mus zaum no kuv ntseeg hais tias cov niam txiv laj mej pej xeem yuav tau txais kev pab los ntawm kuv thiab. Thaum no thawj txiv tsav xwm Hmoob tus kav tswj thiaj li lug ua, txiv huab tais Yaj Kim Txuj, koj thov ib zaug koj thov li ko xwb los? Tau kawg, cia rau kuv mam li tso tuam thawj tub rog Tshaj Txuj nrog koj mus. Tiam sis kuv xav yuav tsum tau coj tub rog 20 txhiab leej nrog neb mus thiab, thiaj li yuav ua ib qho chaw nyab xeeb tshaj plaws rau neb. Thaum no txiv huab tais Yaj Kim Txuj thiaj tau hais tias kuv tsis tas yuav coj tub rog 20 txhiab leej, kuv tsuas yog thov ib tug tuam thawj tub rog xwb. Cov tub rog 400 txhiab leej yuav tso nyob tag nrho rau pem no, thiaj li yuav cug tes tau Suav liab npluav tsog zaum no. Thaum no tuam thawj tub rog Tshaj Txuj thiaj li txhos caug ntua rau ntawm txiv huab tais Yaj Kim Txuj, thiaj hais rau txiv huab tais Yaj Kim Txuj tias, txiv huab tais, kuv thov nyob pem no tiv thaiv lub teb lub chaw puas yuav tau? Thaum no txiv huab tais Yaj Kim Txuj thiaj tau hais rau tuam thawj tub rog Tshaj Txuj tias tsis tau, koj yog tug kuv ntseeg siab tshaj plaws thiab tsuas muaj tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim neb ob leeg xwb thiaj li yog ob tug uas muaj tub ntsuj siab, ib tug yuav tsum tau nrog kuv mus, tsuas pub ib tug nyob xwb. Thaum no Yaj Luj Kim thiaj los muab npuaj Tshaj Txuj xub pwg, thiaj hais rau tuam thawj tub rog Tshaj Txuj hais tias, es phooj ywg, yuav ua nyuaj dab tsi na, kav tsij nrog kiag txiv huab tais mus xwb los mas. Thaum no Tshaj Txuj thiaj tau tias tau kawg, ces kuv mam nrog txiv huab tais mus. Tiam sis nej nyob ntawm no tiv thaiv ciam teb kom zoo, kuv xa txiv huab tais mus txog rau nram vaj loog xwb kuv yuav tig rov qab tuaj. Thaum no thawj txiv tsav xwm Hmoob tus kav tswj thiaj tau hais tias koj yuav tsum saib xyuas txiv huab tais kom zoo, qhov tshwj xeeb tshaj plaws, tsis pub kom txiv huab tais raug mob. Yog tias txiv huab tais raug mob, kuv tus ntawm no ntag yuav yog tus los txiav koj lub caj dab. Thaum no tuam thawj tub rog Tshaj Txuj thiaj li nyo hau ntshis, thiaj li tias nyuam yaus thov cog lus hais tias nyuam yaus tsis pub txiv huab tais ua li cas, thov thawj txiv tsav xwm tso siab tau. Thaum no thawj txiv tsav xwm Hmoob tus kav tswj thiaj tau tias zoo, zoo kawg nkaus li. Yog li no, hais txog cov tub rog nyob rau pem no kuv mam tus saib xyuas. Thaum no txiv huab tais Yaj Kim Txuj thiaj tau coj tag nrho, thiaj tau tso tag nrho cov tub rog 400 txhiab leej rau thawj txiv tsav xwm thiab tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim nkawd ob leeg ua tus tswj tag nrho. Ho nyob li ntawd tuam thawj tub rog Tshaj Txuj thiaj tau nrog txiv huab tais rov qab los rau nram vaj loog, uas yog los rau nram vaj loog Vaj Hmoob Huaj Yaj nram no lawm. Thaum no nkawd los dhau plaws xwb, txiv huab tais Yaj Kim Txuj nkawd los dhau plaws xwb, thawj txiv tsav xwm Hmoob tus kav tswj thiaj nkag nplho rau hauv nws chav uas yog nkag nplho rau hauv chav sib sab laj, thiab thiaj li tau hu tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim thiab ob tug tuam thawj tub rog uas coj cov tub rog tuaj mus zaum no los nkag rau hauv chav sib sab laj. Thaum no thawj txiv tsav xwm Hmoob tus kav tswj thiaj tau nthuav tau ib daim qauv ntawv coj los mus saib, thiaj li hais tias lub teb chaws Suav no nws loj thiab dav npaum li no. Tiam sis tus txiv huab tais Vaj Suav Liab nws yuav nyob tso ces ntawm no, txhua txhua lub nroog uas nyob tiv thaiv lub vaj loog Vaj Suav Liab ntawm no muaj tag nrho yog rau lub vaj loog nkaus uas yog rau lub vaj loog loj dua tais yuav tiv thaiv lub vaj loog Vaj Suav Liab ntawm no zoo heev. Nyob li ntawm rau lub vaj loog ntawm no yuav muaj cov tuam thawj tub rog tshaj lij heev li. Yog li no, peb yuav tau tsoo kom tau, qhov peb tsoo mus yam tsis nyuaj thiab peb tsoo yam sai kawg nkaus, yuav tsum xub pib tsoo sab hnub tuaj tuaj mus. Thaum no tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim thiaj tau hais tias peb yuav tsoo sab hnub tuaj tuaj mus, es yog no peb yuav tsoo li cas thiaj yuav tsoo tau lub nroog ntawm no. Thaum no thawj tub rog Yaj Luj Kim hais li no tag nrho, thaum no thawj txiv tsav xwm Hmoob tus kav tswj thiaj tau hais tias peb yuav tsum tau tsoo nyob rau sab hnub tuaj tuaj mus, peb yuav tsoo rau ntawm lub nroog Dawm Cua Dawb tuaj mus. Lub nroog Dawm Cua Dawb ntawm no yuav yog ib lub nroog uas vam meej thiab ruaj khov kawg nkaus. Qhov peb yuav tsoo kom tau lub nroog ntawm no, vim hais tias lub nroog ntawm no muaj tag nrho 200 txhiab leej tub rog xwb. Yog peb coj tag nrho peb 400 txhiab leej tub rog no mus, kuv ntseeg hais tias yuav tsum tawm tsam muaj yeej. Thaum no thawj tub rog Yaj Luj Kim thiaj li tau hais tias, yog yaum yuav li thawj txiv tsav xwm hais lauj. Thaum no lawv thiaj coj tag nrho tub rog 400 thiab leej nkag plaws nce tuaj rau sab Suav teb uas yog nyob rau ntawm lub nroog Dawm Tsua Dawb ntawm no, yuav mus npaj tsoo lub nroog Dawm Tsua Dawb ntawm no mus ua ntej, yam uas txiv huab tais Vaj Suav Liab twb tsis tau paub txog no lauj. Thaum no thiaj tau tso ib tug tuam thawj tub rog loj coj 100 thiab leej tub rog saib xyuas lub nroog uas yog lub nroog Dawm Zej Ntsuab ntawm no. Ho nyob li ntawd, thawj txiv tsav xwm thiab tus tuam thawj tub rog uas yog tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim nkawd ob leeg thiaj coj tag nrho 300 thiab leej tub rog tuaj mus tsoo lub nroog Dawm Tsua Dawb ntawm no kom tawg nroog ntxaws thiab xwb no lauj. Thaum no thawj txiv tsav xwm Hmoob tus kav tswj nyob tsawv rau lub tsheb nees, tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim hnav tsawv teb cev khaub ncaws tooj daj, nqa tsawv tib tsab mus tsho yeej, ntsaum nruab qauv, ev tsawv teb tsab ntaj, liab ploog ci npuaj, tsab ko ntaj mas ci npuaj dawb paug, sab niag ntaj ntse ntsuav zuag plias. Thaum no thawj tub rog Yaj Luj Kim ev tsawv tsab ntaj ntawm no, uas yog tsab ntaj no yog txiv huab tais Yaj Kim Txuj tau ntaus los mus, txiv huab tais Yaj Kim Txuj tau ntaus siv khawv koob ntaus los mus, yog ib tsab ntaj muaj hwj chim thiab muaj zog ntse kawg nkaus. Yog hais tias koj hnav khaub ncaws hlau tuaj mus ua tub rog xwb, ces tsab ntaj no txiav tuaj mus ces yeej ua koj tu tus yees nrog rau koj cev khaub ncaws tub rog no tib si xwb ntag. Thaum no thawj tub rog Yaj Luj Kim coj tag nrho 300 txhiab leej tub rog ntaus thawj loo, yog thawj tub rog Yaj Luj Kim ntag. Nyob rau hauv nruab nrab yog thawj txiv tsav xwm Hmoob tus kav tswj, nyob rawv rau lub tsheb nees, nees ces hee lawm ntsuag hej suab ntsuag ces txhib nrov tooj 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 tooj, taug kev tuaj mus ua neeg nrov nqaj tos. Thaum txog ntua lub sij hawm lawv ntaus ntsuav mas txog rau hauv tej vuas hav mas nws hav mas ntxhi lawm. Thaum no cov tub rog Hmoob tuaj mus txog ntua rau ntawm lub nroog Dawm Tsua Dawb, teb lub nroog mas loj li loj, niam txiv laj mej pej xeem ces nyob pawg pes lug. Cov tub rog ces ncig yeev rau vaj loog. Thaum no thawj txiv tsav xwm Hmoob tus kav tswj thiaj tau hais rau tuam thawj tub rog hais tias, koj cia li coj cov tub rog nqis tes tam sim no kiag xwb, cheem thaum cov tub rog Suav liab lawv tsis nco qab fa. Thaum no thawj tub rog Yaj Luj Kim thiaj nthe qhov cov tub rog hais tias, cia li nqis tes tua tam sim no. Thaum no ces cov tub rog ces qw nrov hiv hev puag sab tim roob no los mus, suab ntsuas ces txhib nrov tooj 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 tooj, nrov nqaj tos puag sab tim no los mus lauj. Thaum no los txog ntua rau nraum lub qhov rooj vag sab nraum no xwb, ob tug tuam thawj tub rog nyob zov lub nroog ntawm no thiaj tawm plaws rau saum ob tug tsov tsho yeej, nqa tsawv ob tug muv thiab ntag. Thaum no tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim los txog ntua rau ntawd, coj cov tub rog 300 thiab leej los sawv ntsees ntsheev 3000 daj npab rau sab tom no thiab ntag. Thaum no ob tug tuam thawj tub rog Suav liab nyob rau sab saud thiaj tau hais rau tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim hais tias, nej cov niam ntsej muag Hmoob qhuav tawv ntawm nej ko, tseem yuav muaj cuab kav tuaj mus txog rau ntawm peb vaj loog Suav liab no thiab los? Nej puas paub tias nej twb yuav npaj tuag sai sai tos nej no lawm na? Thaum no tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim thiaj tau los mus sawv kiag rau tom hauv ntej thiab thiaj hais kiag rau ob tug tuam thawj tub rog Suav liab nyob rau saum ob tug ntsa tsheb yeej hais tias, neb kav tsij npaj neb ob lub caj dab los mus teem rau ntawm tsuas taub ua ntej, tsam ib chim ces neb ho maj tsis yeej, ces neb ob lub caj dab twb tu ua ntej twb tsis tau txog ntawm tsuas taub. Thaum no ob tug tub rog nyob rau sab saud saib zoj Yaj Kim Txuj es tsawv teb tsab ntaj rau nraum nruab qaum. Tsab ntaj no mas yuav luaj nkaus li 2 ntis, lub hnab luaj nkaus 3 ntis, tsab ko ntaj dawb paug ci npuaj. Hnub sij hawm tsaug mas ua rau tsab ko ntaj mas cig xiav lus, ib hnub sij hawm tsaug tej mas ua nws ntsaws tsias tuaj mus ua rau cov tub rog qhov muag ces fam tag. Thaum no ob tug tuam thawj tub rog nyob rau sab saud saib zoj ua cas tus tub rog Yaj Luj Kim ntawm no yuav mus muaj ib tsab ntaj txawv tag npaum li no. Ntseeg tias tsab ntaj ntawm no yuav tsum muaj hwj chim loj kawg nkaus li, tej zaum ntshe yuav tsum yog tsab ntaj txeej tes qaum ntuj lawm xwb xwb li ntag lauj. Thaum no thawj tub rog Yaj Luj Kim thiaj tau nthe qhov hais tias, nej tuag tag lawm los? Ua cas tsis teb kuv cov lus kiag li? Yog tias nej heev tiag cia li qhib rooj vag sawv tuaj peb sib tawm tsam, saib nej cov niag ntsej muag Suav liab ntawm ko ho yuav heev npaum li cas. Thaum no ob tug tuam thawj tub rog nyob rau sab saud thiaj li nthe qhov cov tub rog hais tias, cia li qhib rooj vag mus muab cov niag ntsej muag Hmoob no sab lawj kom tu noob ntsho tam sim no. Thaum no ces cov tub rog qhib plhuav qhov rooj vag, tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim thiaj li rho zoj nws tsab mus tsho yeej, tswm nrov tooj ho av nws pa av ces nthos log ya plaws tib daim nplaim zeb, tuaj mus tuav thawj tub rog Yaj Luj Kim teb nqus loo sab ntsawj tes npuaj tau tuaj mus sab xib tes vij npog nrov phooj, uas nws lub pob zeb ntawd ces ya nrov fwj npaum nkaus li ib lub mos txwv ya plaws nrov fwj tus yees sab tod tuaj mus nrov phooj, uas nws ib tug tua thawj tub rog nyob rau saud poob nthav puag saum tus ntsa tsheej saud los nrov tooj rau hauv av nws ces pom hnub qub ya luaj nkaus taub dag. Thaum no thawj tub rog Yaj Luj Kim thiaj tso zoj nws rab mus tshaj yees, khiav tus yees nplawm nws tus nees ces heev lawm nrov hej sab tod los mus, suab ntsuas Hmoob ces txhib nrov tooj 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 puag sab tod los mus cov tub rog ces qw nrov hiv hej tsho ntaj ces nrov sib sib seeb seeb hauv lub hnab los mus, sib tawm tsam npaum nkaus li cov mas thiab cov tsov los mus sib to xwb ntag. Teb tuaj mus ces nrov ntsib ntsib ntseeb ntseeb, ntshav ces txhawv yawm. Cov tub rog Hmoob yog cov tub rog kawm hnyav los ntawm cov tuam thawj tub rog loj, ho nyob li ntawm cov tub rog Suav ces tsuas npaj tuaj mus caij tsuj Hmoob tas li xwb ces tsis nco qab kawm txuj kawm ci, tsis nco qab kawm ua tub rog. Ces cov tub rog Hmoob tuaj mus ces cov tub rog Suav ces tsuas paub tso mus thiab tso ntaj nkaug zaum pes zaws sab tod tuaj, cov tub rog Hmoob tso ntaj txiav ces nws caj dab tu nrho. Tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim thiaj tso zoj nws rab ntaj xob laim tawm plaws hauv lub hnab los mus teb rab ntaj dawb paug ci npuaj thoob plaws pem rab kaus ntaj mus rau zam lub hauv ntaj ci npuaj ntsaws ntsia. Tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim thiaj tso zoj nws rab ntaj teb laij sab tod los nrov tsuag ua nws cov tub rog ces ntshav ces txhawv zaws txhawv yawm caj dab ces tu zom pes zaws, duav ces tu tus yees. Thaum no thawj tub rog Yaj Luj Kim thiaj li dhia tshawv tsheem ntswj lawv lees sab tom no, siv nws cov zog ntsuab ntso ntaus tuaj mus ces nrov phij phooj phij phooj ua cov tub rog ces pov pes tsheem. Tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim tso zog nws rab ntaj teb laij sab tom tuaj mus ua nws tub rog ces tuag muaj 10 tawm leej nkaus. Thaum no ces tus tuam thawj tub rog Suav li nyob rau sab tod thiaj li teb dhia tsheem ntaus zoj nws sab xib teg sab tod tuaj. Tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim thiaj nqus loo nws sab xib teg vij npog ntaus tuaj mus nrov phooj txheem ntsaws ob leeg, sib ntsia sib ntsoov sib ntsia ntsoov qhov muag ces yeej tsis ntsaws kiag li ntag. Thaum no ua cas tos nrov tawg nrov poob hauv av tuaj mus ua rau tus tuam thawj tub rog Suav li nyob rau sab tod ces pov tsheem puag sab tod ub. Thawj tub rog Yaj Luj Kim tso zog nws rab ntaj dhia tshawv tsheem ntswj lawv lees siab txij nkaus cov tub rog tej taub hau, laim ntaj tuaj mus ces ua nws tub rog ces tuag zom pes zaws. Cov tub rog Hmoob ces tso ntaj los mus sib thav nrov ntsib ntsib ntseeb ntseeb, ntshav ces ntws zom pes zaws nws lub nroog ntawm no ces liab pes vog tseem tseem teb co ntshav nkaus xwb. Thaum no cov tub rog nyob rau hauv lub vaj loog ntawm no muaj tag nrho 100 txhiab leej tub rog, tiam sis thawj tub rog Yaj Luj Kim thiab thawj txiv tsav xwm Hmoob tus kav ntswj nkawd ob leeg coj tub rog tuaj mus tag nrho yog 230, tag nrho yog 300 txhiab leej nkaus ces ua nws cov tub rog nyob rau hauv lub vaj loog ntawm no ces tuag zom pes zaws twb tsis tshuav tus dab seem hlo. Thaum no muaj ib tug tub rog thiaj li tua ib tug xib xub nev nyav nrov fwj sab pem tuaj mus, tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim dhia ntswj lees los mus teb laij ntag nws rab tus xib xub ntawd ces tu tus yees, poob nrov tshwj tshuaj rau hauv av ua nws ntsia ntsees ob tug tub rog tuag kiag rau ntawm chaw vim tias tuam thawj tub rog Tshaj Txuj nws laij rab ntaj tuaj mus ces tus xib xub ntawd tuaj mus ceev dhau thiab muaj zog dhau ces teb tu tus yees. Tuam thawj tub rog Tshaj Txuj dhau plaws rau sab tod, ob yav xib xub ya plaws tuaj mus ntsia ntsees ob tug tub rog, ob lub taub hau ua nws toj tag nrho rau hauv ces cov tub rog ces ntog ntsees siav tu nrho ntawm chaw lawm xwb lauj. Thaum no tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim thiaj tso zog nws rab ntaj khiav sa lam sab tod los mus. Tus tuam thawj tub rog nyob rau sab tod thiaj li tso zog nws rab ntaj khiav sa lam sab tod los mus thiab ntag. Ob tug tuam thawj tub rog Suav liab, tuam thawj tub rog Tshaj Txuj tso zog nws rab ntaj teb laij tuaj mus ua nws pom ntsaws ntsia dawb paug sab tom no tuaj mus nrov tshuaj, ua nws ob tug tuam thawj tub rog nyob rau sab tod saib zoj nkawd ob sab npab ua cas tu nrho, ua nws pom pob txha ces dawb paug nyob rau sab hauv tuaj mus. Tos nco xwb tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim thiaj dhia tsheem sab tom no los mus, ncaws teb lub tsis muaj duab ntxoov tuaj mus nrov npij phooj ua nws ib tug tub rog ces pov tsheem rau sab tod ntshav ntsej ces ntws si. Thaum no tuam thawj tub rog Tshaj Txuj thiaj li dhia ntswj lees sab tod los mus ncaws teb lub zaj ntxuj li qiab nkaus ib tug xub qwb, nyom teb ua nws ces tus tub rog ntawd ces kiv pes ntxeev sab tod nrov pooj sib zog rau sab tod thiab xwb ntag. Thaum no ob leeg thiaj thooj txhij tswm nkawd lub ntsis tod tuaj mus ces nrov phooj, tuam thawj tub rog Tshaj Txuj pov tsheem rau nws puag sab tom no ntsaws teb cov tub rog Suav liab ces ntog zom pes zaws. Tuam thawj tub rog Tshaj Txuj thiaj tso zog nws tus muv tsho yees fiav nrov fij fwj sab tom no los mus kiv npaum nkaus li ntas nyab hoom, tuaj mus nrov npij phooj cov tub rog ces ya zom pes zaws rau pem rau ntsov. Cov tub rog ces dhia ntswj lawv lees sab tod los mus, cov tub rog Hmoob ces tso zog ntaj los mus sib thav nrov ntsib ntsib ntseeb ntseeb, tsab ntaj ces pom tawm txim liab pes vog, pom cov tub rog Hmoob cov khaub ncaws ces tsuas ntshav liab pes vog rau pem rau ntsov. Cov tub rog Hmoob ces twb tuag tsis nto 10 txhiab leej. Cov tub rog Suav liab ces tuag tag nrho yog 200 txhiab leej nkaus. Thaum ntawd cov tub rog Hmoob thiaj li muab cov tub rog Suav liab tua tuag tag nrho. Thaum ntawd tuam thawj tub rog Tshaj Txuj thiaj li dhia ntswj lawv lees sab tod teb laij ntaj tuaj mus cov pom ntsos ntsia dawb paug tuaj mus nrov tshuaj nws ib tug tuam thawj tub rog nyob rau sab tod caj dab ces tu nrho taub hau ntog lawm. Thaum ib tug saib zoj ua cas tus ntawd caj dab txawm sib tu ua ntej li. Thaum no thiaj rho zog nws rab ntaj teb laij sab tod tuaj. Tuam thawj tub rog Yaj Luj Kis rho zog nws rab ntaj los mus thaiv nkaus nrov ntseeb tawm twm liab pes vog. Thaum no tuam thawj tub rog Yaj Luj Kis thiaj li dhia ntswj lees ncaws teb hauv siab nws ces pov tshee mus ntsawm ntsawm rau tus ntsa tshaj yeej tiv poob nrov poog rau av ntuav ntsho qhi. Tos nco xwb tuam thawj tub rog Yaj Luj Kis thiaj dhia sab tod los mus ceev tsis ceev npaum nkaus li fais fab lawv npaum nkaus li xob laim sab tod tuaj mus. Teb ya plaws sab tod npaum nkaus li xob laim tuaj mus ces ua cas tos nco xwb, cov tub rog twb tsis nco qab pom ua cas mam li pom lub caj dab ces mam mam vau zus vau zus vau zus poob nrov tooj rau av no lawm npaum nkaus li lub muaj pob. Thaum no tuam thawj tub rog Yaj Luj Kis thiaj li tsoo tau kiag lub nroog ntawd lawm thiab lauj. Ub, thawj txiv tsav xwm Hmoob tus kav tswj lub tswv yim tawm zaum no nws ntos thiab tsuaj khov kawg nkaus, tso tag nrho 100 txhiab leej tub rog zov rau nram lub vaj loog Dawm Zeb Ntsuab, coj tag nrho 300 txhiab leej tuaj mus ua rau cov tub rog Suav liab tsis nco qab faj hais tias tuam thawj tub rog Yaj Luj Kis thiab nrog rau txiv huab tais, nrog rau thawj txiv tsav xwm Hmoob tus kav tswj nkawd yuav coj tub rog tuaj mus tsoo lub nroog Dawm Tsua Dawb ntawm no lawm lauj. Thaum no lawv sawv daws mam li khiav mus rau sab nram lub vaj loog uas Tshuav Yav tuaj mus nyob nrad thiaj tau mus cem lus lus kiag hais tias, tub huab tais Tshuav Yav lauj, tam sim no tub rog Hmoob tuaj mus tsoo lub nroog Dawm Tsua Dawb nroog ntxaws lawm, peb yuav ua li cas lauj? Thaum no Tshuav Yav saib zoj ua li cas cov tub rog tuaj zaum no teb cov tub rog liab ntshav tsuas. Thaum no Tshuav Yav thiaj li tias cia li coj tub rog rov qab mus tsoo tam sim no. Thaum no ces cov tub rog tuaj mus ces twb tsis tau txog ces lub nroog ntawm no twb ntsoo ntxaws, twb muaj ib pab tub rog tuaj mus tos kev, muab cov tub rog ntawm no tuaj tag nrho 50 txhiab leej xwb ces cov tub rog 100 txhiab leej tub rog nyob rau nram lub vaj loog Dawm Zeb Ntsuab twb tso 50 txhiab leej tuaj mus tav kev. Ob tug tuam thawj tub rog muaj tub ntsuj siab dua ntais tuaj mus nrog Tshuav Yav sib tawm tsam, nrov ntsib ntsib ntseeb ntseeb ntaj ces tawm txim liab pes vog. Ob tug tuam thawj tub rog thooj txhij tsim nkawd ob lub ntsig loj xeeb tuaj mus nrov poob ua Tshuav Yav ces ya ib tis deb tsis deb no ntawm puag sab tom ub, nrov poog sib zog ua rau Tshuav Yav ces tig loo caij tsawv nws tus txiv nees khiav tus yees rov qab thiab xwb lauj. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv tsoom me phooj ywg. Thaum kawg nkaus no kuj ua tsaug ntau rau nej sawv daws uas nej tseem caum nrog kuv mloog txog ntua lub sij hawm kawg nkaus ntawm no thiab. Es peb mam li sib coj mloog Yaj Kim Txuj ntu tshiab zaj tshiab uas yuav los sai sai tom ntej no. Es nyob li Yaj Kim Txuj ntu plaub ntawm no ces kuv muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Es vam thiab cia siab tias nej sawv daws tseem caum nrog kuv mloog Yaj Kim Txuj ua ntu zus los yav tom ntej. Es yog tias nej mloog tag lawm txhob nco qab like thiab subscribe pub rau kuv yog tus tham, thiab tias nej nyiam qhov caum tau kuv ntu no tshiab tshiab txhob nco qab nias lub tswb nyob rau ntawm ib sab no rau kuv. Es thaum kuv tso dab neeg tshiab tshiab tuaj lawm thiaj yuav nkag ncaj nraim rau koj lub npe xov tooj, koj thiaj yuav tau xub xub tau mloog thawj zaug ua ntej tag. Es kuv Muaj Lus ua tsaug ntau.